Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Takornarialerisut Ilulissani nunatsinni sumiiffinni allanisulli suliassaqanngillat. Coronavirusip nunarput matoqqatimmagu takornarialerisut eqqugaaqaat. Pisariaqarporlu nunatta ammaqqinnissaanut erseqqissumik pilersaarusiortoqarnissaa, Avannaata Kommuniani borgmesteri taama piumasaqarpoq. Ilulissat takornariaqarfiunerpaasartoq coronavirusip ajornartorsiortitsilerneraniilli angallanneq marsip 18-ianili matuneqarmat takornarialerisunut eqqueqaaq. Aasamut annulleringi tamakkerput tassami. Sussaaruppunga. Aakattak takornarianut umiatsiamik angallassisarpoq. Aasaaneranilu ulapittaqaaq. Aasaq kingulleq immaqa eqqarsaatigissagaanni immaqa annaasakka minnerpaamik 500.000 missaaniussapput tassami. Coronamut uunga tunngatillugu. Aakattak Sandgreen takornarialerisut peqatigiiffianni Greenland Connectorsimi siulittaasuuvoq. Nunattalu avammut matoqqanerani kingunerluutissai takusinnaalereerpai. Pisarineqartussat arlaliugamik nunaqqatikka, kammalaatikka, takornarialerisoratikka. Imaassinnaavoq ukiup tulliani maaniinngitsut tassami takornarialerillutik. Tamannalu tunngavigalugu Avannaata Kommuniani borgmesterip Naalakkersuisut ammaanissamut erseqqissumik ulluliinissaannik kissaateqarfigai. Piffissaliussamik arlaannik naatsorsuutigineqarsinnaasumik ammaasinnaanermut pilersaarummik ujartuivugut, taamaalilluni takornarialerisut, hotelit, neriliartarfiit pilersaarusiornerusinnaanissaannik periarfissinniarlugit. Taassumalu saniatigut takornarialerisut takornarianik tikittoqarsinnaannginnerani allamik siunnersuuteqarput. Taamaattumik taanna kaammattuineq nunap iluani turisteqarneq piussappat taava aamma una sukataaruterput tusaaniarneqartariaqaraluarpoq, qaami billetsit akiapparniarsigit. Taava immaqa saammarsaasilaarsinnaassuugut, taava immaqa ajutoortut immaqa ikinnerulaassapput ila. Tassa taanna sukataaruterput. Naalakkersuisulli suli pilersaarusiaqanngillat. Suli qaammat taanna ingerlavoq, ingerlassaaq. Taamaattumik piffissaqarluarpugut aamma iliuusissat pilersaarutit tamarmik ataasiakkaarlugit tamakku ingerlanneqarput. Taavalu aamma ataavartumik pissutsit piviusut aallaavigalugit takornarissanik qanoq tikittoqartassanersoq allanillu umiarsuarnik tikittoqartassanersoq, tamakkuninnga siunissami eqqartuisoqartussaavoq soorunami. Nunarsuarmi nunanilu qanittuni coronavirusimik eqqugaanerit apeqqutaallutik nunatta avammut matoqqanera juunip aallaqqaataata tungaanut killeqarallarpoq. Oqalliffik takornarialerisut nunatsinni unittooqqanerannut tunngasoq nittartakkatsinni KNR.gl-imi aamma takuneqarsinnaavoq. Coronavirusip ajornartorsiortitsinerata aalisartunut aamma malunniuppoq. Naalakkersuisut aalisartunut aningaasatigut ikiorsiissuteqarnissap pisariaqarneranik misissuisariaqarput, taama KNAPK-mit kissaateqartoqarpoq. Coronavirus pititseqaaq. Annertuumik sunniuteqarpoq. Tassa aalisartunut. Annerpaamik eqqorneqartussat maannakkumut tassaapput raajarniat aamma saarullinniat. Taakkuinnaanngillalli. Nipisasuaannik maannakkut aamma pisiortortut ilisimatitsissutigivaat aamma tallimanngornermiik, tassa akip minnerpaaffissaani isumaqatigiissuteqarsimanerput taanna apparfigissagaat. Raajat saattuallu aalisartunit pisarineqartut aningaasannaffigineri maanna annikinnerulereerput. Tamannalu aalisagartarineqartut nunarsuarmi innuttaasunit pisiarineqartarnerisa annikillineranik peqquteqartoq taakku isumaqarput. Tassami raajat tuninerani akit 25 procentimik appariarput. Sapaatip akunneri pingasut ingerlanerinnaanni 3 kronimik apparput raajat akii pisiortortut ilaannut. Saattussalli iluanaarutaaneri aamma annikillipput. Saattuarniarnermi akit tallimanngorpat ilaatigut 28 kroner angullugu akeqarsimagaluartut 20 kronimik akilersorneqalernissaat ilisimatitsissutaavoq. Taannalu annertuvoq, annertoorujussuuvoq. Saarulliillu tuninerani akiisa appaqqinnissaat KNAPK-p 2000-inik sinnilinnik ilaasortaqartup aarleqqutigaa. Maannakkut akikinnersaatsit inissisimasut saarulliit akii taakkua oqaatigeriiginnarsinnaavara apparteqqinnissaat aalisartut inerisat qanittuanik attassinnaanngilaat. Akiit taakku appasittuararsuugamik. Coronavirusillu ajornartoortitsinerata sivikitsuinnarmik aalisartunut eqquinissaa Henrik Sandgreenip ilimaginngilaa. Pisut suli ingerlasut takusinnaavagut, niuernerlu pissusissamisut ingerlaqqilernissaa suli oqaatigiuminaappoq, immaqa qaammatit arfinillit ukiut iluitsoq imaluunniit ukiut marluk suli sunniusimaartussaavugut. Taamaammat piareersartariaqarpugut aammalu ataqatigiissarlugu aalisarneq ajutuuvissussanngippat. Taakkulu tunngavigalugit sinerissap qanittuani aalisartut aaqqiissuteqarfigineqarnissaannik Naalakkersuisunut kaammattuuteqarpoq. Nunarsuarmi kisiartaavugut tulaassuisuttaatitaanermik aamma suliffissaartitsiniarnermi avammut nammineerluta toqqaannartumik niuersinnaanitsinni atuinngitsuusugut, taamaammat nunatta karsia matumani arlaatungaatigut ajutuuvissortoqassanngippat tapiisariaqarpoq. Unalu ikiorsiissutinik maannakkumut ingerlatat ukua ingerlanneqartut taakku uagut ornigivallaanngilagut, taamaattorli akit minnerpaaffissaannik aaqqiissuteqarnissaq tamanut aammalu pisariinnerusumik aaqqiinertut isigaarput. Aalisartut ikiorsiissuteqarnissamik kissaateqarnerat siusippallaartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup tusagassiortunut marlunngormat katersortitsinermi oqaatigaa. Ikiorsiissuteqartoqarnissaanut akitigut tunisinermi tapiissuteqartoqassanersoq taanna uanga maannakkorpiaq akisinnaanngivippara, takoqqaarusuppara uanga pissutsit qanoq ineriartornersut. Akit nikerarnerat taanna naalakkersuissusinnaanngilaat, aamma aalisagartassat soorunami isaasut nikerarnerat politikkikkut taanna killilimmik sunniuteqarfigisinnaagatsigu, kisianni ajornartoortoqarnera taanna soorunami ilanngullugu nalilersuiffigiumaarparput qanoq pisariaqartitsineq annertutiginersoq sumilu taamatut pisariaqartitsisoqarnersoq. Coronap ajornartorsiortitsinerani nunatsinni qanoq ililluta aningaasanik sipaarniarsinnaanerluta taamatullu aniguisinnaanerluta Naalakkersuisut misissuiffigaat. Tamannali pisortat suliffeqarfiini soraarsitsinikut pissanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup neriorsuutigaa. Maani soorlu peqqinnissaqarfimmi allanilumi pisortat ingerlataanni atorfillit coronaqarnerata kingunerisaanik soraarsitaanissartik ernumassutigissanngilaat. Taama aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq oqariartuuteqarpoq. Pisortallu ingerlataanni kiffartuussinerup pitsaassusaa allanngussanngitsoq neriorsuilluni. Suliffeqarfinni sulisut soraarsitaanissaminnik ernumassutissaqartariaqanngillat, aamma innuttaasunik sullissinermi kiffartuussinermi ullumikkut sullissinitsinniit ajornerusumik inissisimaleqalernissaa naalakkersuisuniit sulissutiginngilarput. Nunatta karsiata akiliisinnaajunnaarnissaa pinaveersaartinniarlugu nunattalu aningaasaqarniarnera illersorniarlugu nunanut allanut 2,5 milliard koruuninik atorniarnissaq pisariaqalersinnaasoq tusagassiortunik marlunngornermi katersortitsinermi naalakkersuisup nalunaarutigaa. Tamannalu nunarsuarmi coronap ilungersunartorsiortitsineranik aallaaveqarpoq. Taamaammallu pisortat aningaasartuutaat ukiup sinnerani immaqalu 2021-mi appartinnerpaanissaat misissuiffigineqartoq aamma oqariartuutigineqarluni. Nualluussuup covid-19-ip sipaarniarnermi aamma sanaartugassat sorliit kinguartinneqarsinnaanersut unitsinneqarsinnaanersulluunniit misissorneqarniartut aningaasaqarnermut naalakkersuisup aamma oqaatigaa. Sanaartortitsinermi nunatsinni suliffeqartitsiniarnermut iluaqutaanerpaasussat pingaarnersiuinermi salliunneqassasut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aamma oqarpoq. Sanaartugassat sorliit kinguartinneqarniarnersut unitsinniarneqarnersulluunniit Vittus Qujaukitsup KNR-imut oqaatigerusunngilai. Maannakkoqqissaaq oqaaseqarsinnaanngivippunga qanoq pingaarnersiuisoqarnissaanik sulisoqassanersoq, tassami misissuinitta takutikkumaarpaat piffissami aggersumi pingaarnersiuinermi suut iliuuseqarfigineqassanersut, kisiannili maannakkut oqaatigisinnaanngilluinnarpara aamma pingaarnersiuinermi apeqqutit tamakku aatsaat tikinnerpaat taamanikkussamut pilersaarutit piareeriarpata aalajangiiffigineqarnissaat taanna tullinnguuttussaassooq. Amerikamiut 83 million koruunit nunatsinni suliniutinut assigiinngitsunut aningaasaliissutaat pillugit Inatsisartut avaqqullugit Naalakkersuisut isumaqatigiissutigisaat partiit illuatungiliuttunit isorineqarput. Isumaqatigiissut nunatsinnut iluaqutaanavianngitsutut pisariaqanngitsutullu ilaatigut nalilerneqarluni. Aningaasat 12,1 million dollarsit, koruuninngorlugit 83 millionit, USA-miit nunatsinnut aningaasaliissutigineqartut suleqatigiissitsisuniit paasiuminaatinneqarpoq. Så jeg synes, den fremgangsmåde, der har været, er meget mærkelig, og jeg synes samtidig også Suleriusigineqartoq eqqumiigaara. Taamatulli isumaqatigiissutip imarisaa pillugu akissutigineqartut tigussaasuunatik. Taamaattumik isumaqatigiissutip suna imarineraa pillugu akissutissarsisariaqarpugut. Aningaasat Kalaallit Nunaannut aningaasaliissutaannginnerarlugit taamatullu isumaqatigiissut nunatsinnut iluaqutaannginnerarlugu isumaqatigiissut partiit Naleqqamit paasiuminaatinneqarpoq. Amerikkamiut aningaasaliissutit Amerikkarmiunut, Amerikkallu atorfilitsittaannut taakku siunnersortinut. Taamaammat nunatsinnut koruuninnguamilluunniit tuttoqartussaannginnerat taanna erseqqarissaassutigereerlugu oqaatigissavarput allaffissornitsinnut taavalu aamma suliffeqarfitsinnut ikkussuineq nunani allani aallartitanik, massakkut takusinnaagatsigu ila USAID ataani, Udenrigsministeriet ataani USA-mi atorfeqartussanik ikkussuineq taanna apeqqusernaartorujuutipparput sooq taamaasiorniarnerat. Inatsisartut avaqqullugit isumaqatigiissut Atassummiit isornartorsiorneqarpoq. Tupatsitsigami taamatut isumaqatigiissutiliorsimallutik innuttaasut nunatsinni partiillu peqataatinngiivillugit. Nunarput Amerikamiunik isumaqatigiissusiorsimassanngikkaluartoq Atassut isumaqarpoq. Aamma qanorpiaq tassunga inisseriataarsimasut, aamma tupigilaarparput Atassuminngaanniit. 83 millionit koruunit annerpaartaat nukissiuuteqarnermut aatsitassarsiornermullu siunnersuinermut atorneqassasut danskit aviisiat Berlingske allappoq. Siunnersuineq nunatta pinngortitami isumalluutinik qanoq ililluni atorluaanerpaasinnaaneranik tunngassalluni. Aningaasat Amerikamiut siunnersuinerannut atorneqassapput, tassanilu nunatsinni aatsitassaqarnermik takornariaqarnermillu suliaqarneq kalaallillu inuusuttut ilinniartinneqarnerannut pitsanngorsaanissamut aamma atorneqassasut Berlingske allappoq. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiissapput. Ataatsimiinnissap maajip ulluisa 15-ianni aallartinnissaa Inatsisartut siulittaasoqarfiannit aalajangerpaat. Ullulli ataatsimiiffiusussat arfineq-pingasuinnaanissaat pilersaarutaammat nalinginnaasumik ataatsimiinnermut sanilliullugu upernaakkut maanna ataatsimiinnissaq sivikinnerujussuussalluni. Inatsisissatut siunnersuutit oqaluuserineqarnissaat saniatigut akunneq apeqquteqarfiusussaq ataasiussaaq. Partiillu siuttuisa apeqqarissaarnerat ataasiussalluni. Upernaakkut ataatsimiittoqartussaagaluartoq coronavirusimik tunillatsittoqannginnissaa pillugu malittarisassaqassaaq. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiissanersut siusinnerusukkut nalornissutigineqarpoq. Coronavirusi pissutigalugu upernaakkut ataatsimiittoqassanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip aprilip aallaqqaataani oqaatigaa. Naalakkersuisulli tamanna aalajangigassarinngikkakkaat Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt Kim Kielsenip nalunaaruteqareernerata kingorna arlaleriarluni erseqqissaassutigisarpaa. Nunatsinni ilisimaneqartutut maannakkorpiaq coronaviruseqartoqanngilaq. Coronavirusilli takkuteqqinnissaa avaqqunneqarsinnaanngitsoq Nunatta Nakorsaaneqarfianit oqaatigineqarpoq. Nappaatip siaruaateqqissinnaaneranut nunarput qanoq piareersimatigaa? Apeqqut taanna ilaatigut apeqqutiginiarlugu Nunatta Nakorsaaneqarfiani nakorsaq naapipparput. Nunatsinni coronavirusertumik ulluni 21-ni kingullerni nassaartoqannginnera Nunatta Nakorsaaneqarfianit nuannaarutigineqarpoq. Tassa massakkuugallartoq taanna nuannersorujussuuvoq takullugu, aamma eqqissiallannartorujussuuvoq takullugu taamatut. Massakkut kisitsisit tassa nutaanik tunillatsittoqarsimanngitsoq aamma eqqarsaatigalugu nunat allanut qanoq pisoqarnera. Taamaakkaluartoq ernumassutissaqartugut nunatsinni nakorsaaneqarfimmit erseqqissaapput. Tassa nunarsuarmioqataagatta soorunami coronavirusip takkuteqqinnissaa nunatsinnut ilimaneq tassami pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Nunanut allanut timmisartuussinerit nunatsinnut nunatsinniillu ammaqqinneqarnerisa kingorna coronavirusi nunatsinnut anguteqqippat nuna tamakkerlugu peqqinnissaqarfiit piareeqqasut Paneeraq Noasen nassuiaavoq. Ja, piareeqqavugut. Ja. Aamma suli piareersartuarpugut soorunami paasisat nutaat takkuttuartillugu aamma soorunami piareersaatigut iluarsilaartarpagut uani taavalu ilinniarfigalugu nunani allani qanoq iliortoqarsimaneri. Nunarsuarmi piffissami sivisuumi coronavirusertoqarnissaa nakorsaaneqarfimmiit ilimagineqarmat nunatta avataanut avataaniillu angallannerit piffissami sivisuumi matugallarnissaat iluaqutaanavianngitsoq nakorsaaneq sapaatip akunnerata siuliani tusagassiortunik katersortitsinermi oqarpoq. Tamannalu Paneeraq Noasenip ima itisilerpaa. Pingaaruteqarami soorlu nunat allat ingammik nunap qaninnerusatsinni tunillaassuinera annikillinissaat. Taamaalilluni risiko tassami Kalaallit Nunaannut coronavirusinut taassuma nutaap takkunnissaa aamma annikillissagami tunillaassuineq annikippat ukua nunat qanigisatsinni. Nunallumi taakkua nunatsinni tunillaassuuttoqangaatsialissagaluarpat isumalluutinngortussaassapput. Amerlasoorpassuit napparsimalissagaluarpat taava ila pingaaruteqarami ukua nunat qanigisatsinni soorlu Danmarkimi peqqinnissaqarfiup ikiornissatsinni piareersimanissaa. Taamaammallu nunatta avataanut angallannermik juunip aallaqqaataanut mattussigallarnerup allanngortinneqarnissaa ulluleruminaatsoq Paneeraq Noasen aamma nassuiaavoq. Apeqqutaassagami qanoq tunillaassuisoqartigiva, peqqinnissaqarfik Qallunaat Nunaanniit qanoq tassani ulapitsigiva, immaqaluunniit pisinnaatigiva ikiuinissaminut. Tamakkua apeqqutaamik taava takorlooruminaappoq qaammataasa qaangiupput qanoq isikkoqassanersut. Nunani allani covid-19-imik nappaateqalersut qanoq amerlatiginissaat naatsorsorneqartarput. Nunatsinnili taama naatsorsuusiortoqarsimanngilaq. Uagut pingaarnerpaatikkatsigu tunillatsissimasup nassaarinissaa taava ingerlaannaq matunissaa. Taamaalilluta tunillaassuineq pinaveersaarniarlugu. Taamaattumik tamakku kisitsisit piffissaq atunngilarput tassunga. Nunatsinni coronavirusimik tuniluuttoqaqqilissagaluarpat atortutigut aamma piareeqqasoqartoq Paneeraq Noasenip ilanngullugu oqaatigaa. Royal Greenland aatsaat taama aningaasaqarnermigut angusarissaartigaaq. 2019-imi akileraannginnermi 404 million koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Ukiulli uuma coronavirusip akunnattoortitsinerata arlaatigut kinguneqarnissaa ilimagilereerlugu Royal Greenlandip pisortaata oqaatigaa. Ukiuni kingullerni qulinngulersuni Royal Greenlandip pisortarisaata ukioq 2019 puigorallarnavianngilaa. Faktisk et fremragende år for Royal Greenland. Royal Greenlandimut ukioq ajunngilluinnartuuvoq, suliatta amerlanerpaartaat iluatsilluarput. Naak nioqqutissat ilaat, soorlu raajat, qaleriikkat qalipaajakkallu akitigut appariarsimagaluartut, suliffeqarfiup ukioq iluatsilluartumik anigorpaa. Samlet set, så var det faktisk det, Tamaat isigalugu aatsaavissuaq taama angusarissaartigaagut. Royal Greenlandip kilisaataasa marluk, tassa Sisimiut Qaqqatsiallu tunineri 141 millioner koruuninik isertitsissutaapput. Suliffeqarfillu taamaalilluni akileraannginnermi 404 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Jamen, verdensøkonomien har faktisk i 2019 opført sig rigtig fornuftigt. Nunarsuarmi aningaasaqarneq 2019-imi ajunngitsumik ingerlavoq. Qalerualinik pitsaasunik piserusussuseq aamma annertusimavoq. Uagullu aamma tunisassiornermi aningaasatigut ingerlalluarluta. Tamatuma saniatigut kangianut tunisassiornerput annertusineruarput, taakkuuppullu aalisakkanik qalerualinnillu pitsaasunik piserusunnerpaasartut, taamaattumik niuernikkut ingerlallualaavissimavagut. Coronavirusilli ukioq 2019 qaangiuttorlu nunarsuarmi siaruarnerata kingunerisaanik suut tamarmik matujartornerat Royal Greenlandimiit aamma malussarfigineqangaatsiarpoq. Men vi er meget tilfredse med vores medarbejderes indsats i 2019. Sulisutta 2019-imi suliaat naammagisimaartorujussuagut. Ukiup qaangernerani aningaasatigut nukittuumik inissisimanerput, taamatullu nammineq aningaasaatigut 1,7 milliarder koruuniusut naammagisimaartorujussuuagut. Tassami ukioq 2020 ilungersunartorsiorfiusussaavoq uagutsinnuinnaanngitsoq, kisiannili nunarsuarmi suliffeqarfinnut tamanut. Taamaattumik 2019-imi iluanaarluarneq nuannaarutaagaluartoq iluanaarutigisat 2020-mut amigartoornissamut matussutissatut suliffeqarfimmiit naatsorsuutigineqarput. Ja, det gør det. Aap, tassa taamaalluinnarpoq. Suliffeqarfittami ingerlalluarnerani nunarsuarmi ajornartoorneq takkuppoq. Ukiuni pingasuni sisamani tallimaniluunniimmi tulliuttuni ilungersunassaqaaq, taamaattumik pissamaateqarnerput iluarpoq. Royal Greenlandip piffissami aggersumi aningaasatigut ajornartuulernissaanut aningaasanik atorniarnissamut periarfissanik qulakkeerinnereerlutik Michael Tinghus aamma oqarpoq. Aasamut Københavnimi Tivolimi aggustip aallaqqaataasioqataanissamut qilanaarsimaguit nuannerpallaanngitsumik nutaarsiassaateqarpugut. Kalaallit Nunaat Tivolimi corona peqqutigalugu taamaatiinnarneqarpoq. Kalaalerpassuit allallumi nunarput pillugu soqutigisaqartut aasaru juulip 31-ani aggustillu aallaqqaataani ima nuannisartut takussaassanngillat. Kalaallit Nunaatami avataani nunarput pillugu kulturikkut aaqqissuussinerit annersaat taamaatiinnarneqassasoq aqutsisooqatigiit Tivolilu aalajangiipput. Vi er i styregruppen naturligvis meget ked af aflysningen, men Taamaatitsiinnartariaqalerneq aqutsisoqatigiinnit soorunami ajuusaarutigaarput, kisianni aaqqissuussaq taama annertutigisoq oqartussat maleruaqqusaannik malinnilluta naammassisinnaanngilarput. Aappaaguli 2021-mi aaqqissuussinissaq annertooq maannakkut piareersalereerparput. Taamaattumik corona ajornartorsiortitsiunnaareerpat nuannerluinnartunik pisussanik peqarluta uteqqikkumaarpugut. Kalaallit Nunaat Tivolimi ukiut 44-ssaannik ukioq manna aaqqissuunneqartussaagaluarpoq. TV-kkut nangeqattaartuliaq pissanganartoq Tyndis DR-ikkut allanilu isiginnaarneqarsinnaasoq piffissami kingullermi immaqa malinnaavigisimassavat. Nangeqattaartuliami nunat avannarliit suleqatigiissutigisaanni kalaallit pingaarnertut inuttanut ilaapput. Isiginnaartitsisartut nunatsinneersut maani suliarisartakkaminnit allaanerujussuarmik misigisaqarsimallutik oqaluttuarput. Kikkut pilersaarusioqataagamik? Marluinnaavugut. Maatsi allanimi akerliuniartumik pilersaarusioqataagamik. Nangeqattaartuliaq Tyndis arfineq-pingasunik immikkoortortaqartoq DR-ikkut allanilu aallakaatinneqartumi peqataaneq kalaallinit peqataasunit puigugassaanngilaq. Hvordan? Nangeqattaartuliami peqataaneq isinnaartitsisartumut Kim Mernaq Kielsenimut pissarsiaqaatigineqarluarpoq. Kimmernaq Kielsenimi nunatsinni Naalakkersuisut siulittaasuattut inuttaavoq. Det er det, det handler om. Isumaqartupilorujussuuvoq aamma taanna inuttaaffiga rolle akisussaaffeqartorujussuugami. Kisianni annakkuummissutigaarami nuannaarutigivara tigulluarneqarmat. Filmiliornermik Kimmernaq Kielsenip aatsaavissuaq misiliinini amikkitsiffigaa. Maani isiginnaartitseriaatsimiik teateriminngaanniit allaanerunermit filmiliorneq aatsaavissuaq uanga taanna misilikkakku. Nuannarisorpilorujussuuara aamma amikkitsivunga. Imaattoq toqqikkusunnarpoq. Taanna orniginarpoq. Angunnguaq Larsen nangeqattaartuliami Tyndisimi inuttatut pingaarnertut inissisimavoq. Peqataasussanngoramik taamarsuaq naatsorsuuteqarsimanngikkaluarpoq. Maani siullermik oqarsinnaavunga misilitsikkama. Taava oqannginnamik hovedrolliusoq. Taava ima manuskript nassiuppaat, taava atuariorlugu aallartippara. Eqqarsarlunga afsnit ataaseq peqataassallunga. Sunaaffa tassa afsnit tamaasa peqataaffigissallugit taava rolliga alliartorluni. Taanna tupaallaatigilaarpara. Nangeqattaartuliami peqataaneq isiginnaartitsisartuniinnaq alutorineqanngilaq. Isiginnaartartorpassuimmi malinnaalluarsimanerat maluginiagaanut ilaavoq. Massakkut aamma Brugseniliarluni aamma ittoorneq. Ja, inuit malunnarput. Nangeqattaartuliamut immiussinerit Islandimi siorna ingerlanneqarput. Filmiliornermilu misilittagaqarluartut suleqatigineri kalaallit isiginnaartitsisartuinit alutorineqarpoq. Taava ila nooriasaarluni aqaguani episode 3-mut. Taakkua illipajuit aamma tupinnaq misigissuserparpassuit atorlugit nooqattaarsinnaaneq. Nooqattaarpugut. Malunnarpoq aamma nipera allanngorartoq. Scene ila nuappaluulerlugu nipia taamaattoq. Isiginnaartitsisartut isiginnaagassiamik nangeqattaartumik suliaqarnertik nuanneraluartiinnarpaat. Nangeqattaartuliaq sæson 2-qassanersoq ilisimaneraat Angunnguaq Larsenimut apeqqutigaarput. Tassa taanna inuppassuit apeqqutigivaat, taanna nalunartua, aamma taanna akisinnaanngikkallarpara. Kisianni nanginneqassagaluarpat soorunalimi nalunaarutigiumaarparput. Nangeqattaartuliaq Tyndis DR-ip nittartagaani dr.dk-mi isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Ajunnginniarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.